Mēnā rā he tangata whai penihana koe, ā, kei Ruatāhuna koe e noho ana, me haere kē koe ki Rotorua ināianei ki te hui ki ngā kaimahi o te Tari Hiranga Tāngata. I ngā wā o mua ko Murupara te wāhi huihui mō rātou tata ake ki Ruatāhuna, engari kei te mataku ināianei te hunga whai penihana o Ruatāhuna i te mea ki te kore rātou e tae ā-tinana atu ki wā rātou hui, tērā pea ka poroa ā rātou penihana. I kōrero a Hinerangi Goodman ki te hunga whai penihana o Ruatāhuna i te rā nei. I te kore e rīpoata te hunga whai penihana o Ruatāhuna ia rua wiki ki te Tari Hīranga Tangata o Rotorua, ka tapahia ō rātou penihana mā te hāwhe. Kāre he mahi o roto o Ruatāhuna nei, ā, tunu kore, tunu kore. Kua hia tau kē te huna o te hau kāinga nei kura nei mahi. You were told in a letter, get here or half of your benefit would be cut. Ko te pātai kē, he aha ai te take i nukuhia ai te tari rīpoata mai i Murupara ki Rotorua, he tawhiti atu kē ra? Kua āhua takoto kē anō wā rātou kaupapa tikana, ā, o te nāhinara, ā, me haere pēnei rātou, ā, te tama katoa i nā penihana a te huna, ā, ā, kai roto i te ngoikore, ā, te kore mahi e noho ana. Mm. I have no idea. I just, I, I'm not really um, privy to that sort of information, but that was just what was given to all of us. Ko te roanga atu anō o te taraiwa ki Rotorua mai i Ruatāhuna nei, arā, he kurua hāora. Mō te hoki mai anō ki Ruatāhuna nei mai i Rotorua, he rua hāora, e whā hāora katoa tērā. Ko te utu pēnehīni anō, neke atu kē i te 100 tāra ia rua wiki. As a mother I'm gonna think wow, $100 is gone, $100 is gone, so I'm gonna have to make that up somewhere else with, you know, in terms of my children being fed. Ka mutu ko te rori mai Ruatāhuna ki Murupara, kī katoa i te whāruarua, arā me te whāruturutu haere anō o tō waka. The getting there, the, the actual, at times you, you have to stay there, you have to stay in Rotorua, travel there the night before because that's a 10 o'clock appointment. I tēnei wā, kāre anō kia whakahokia mai ā mātou pātai e te tari MSD, ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.